39 85 07 21 99 44 40 07 21 99 44 40 gose 07 13 74 Aye, igora TC 75 Hot ase 94 YouTube. 07 TC Hot 13 TV. 74 75 94 Nobwate gose data? 07 22 38 31 75 0722 38 31 75 gose 07 20 59 34 71 07 20 59 34 71 gose okwana naitwe goetera email address email yaito nigere info at lukenyouniversity ac ke. Menya okocha gwekonya ase amatuko agocha magega y'okonyora amasomo amaya aikeranete ase eyunivasiti ya Lukenyo University nigo egotoka ase akorokwa ng'a Mutito Ende buna Andei bagoteba. ime ye Yarandosi asore ekero togendete kobaretera chiprogramu korwa iga ase studio ekero tore na Jared Ochichi goika chisa chiria isano na emo chia obotuko bwa rero ekero Jared Ochichi antigire ase egeka ki'ense eyemo iga nkoirana are amane kogenderera ne chiprogramu chinde ekero ntagete gosoa ase ensemo ende twaranyorire amatangazo abene ebiro ebiga bia bono morogo buna mwaigure ritangazo erio riarure ase embeo rigokwanera Lukenya University Ne university egotoka aaria Makueni, aaria Ukambani, noe university eye iga egotoka, na onye gotagete konyora amasomo aya kebene, ebe aye nomwanafunzi gwakorire ekosi gose gwakora amatemwa yekelasi keria gia ikomi na kabere, bono Lukenya University nigo egokwarigania buna enchera eyemo yo ogosoma, nabo ogosoma ecertificate, nabo ogosoma ediploma. Nabo ogosoma edegree, nabo ogosoma masters goika PHD okore erio oche gwekonya ase amatuko agocha. Manyete chingaki buna echi iga twaikire ne chiria chio ogokonyana goetera amasomo. Ekogera kobwate egesero kiao nabo ogosangi ng'a nabo gekogokonya ekero okorigia emeremo ase eabisi eria ebe eobisi ye serikali ebe ye county ebe ye serikali enene Gose onye gotagete konyora emeremo, gose konyora obomanyi, ehe, nabo ogosoma e University ya Lukenya buna echera emo y'ogwekonya ase amatuko agocha. Timanyeti ase otegererete korwa ebiro ebiga bia bono morogoba, 07 38 39 39 56 enoti isano ibere isato isano isato isato kianda isato kianda Isano isano nemo 07 38 39 39 56 ekero nde ase ribaga ria Jared Ochichi na Jared Ochichi ngwere nare baadaye erinde agendererie emeroberi. Inche nkorokwa Omokenya Zadok Dennis nigo nde amo nainwe goika chinsa isato iga ridaika emerongo ebere ekero ngochia gosoka korwa iga ase estudio eh nataka koramobwatera kidogo ekero ansabire ribaga igaa tomane kogenderera baadaye. Ng'ai otegererete korwa ng'akera ngesimi gocha iga ase estudio. Mbuya Okay abutukire iga 07 38 39 39 56 erinde ontebi ng'a Ng'ai gose iga otegerete korwa kisha baadaye ontebi nerieta riao. Mbuya ore? Okay, network inasumbua kidogo 0738 39 39 56 ende namba gotumeka aye ekia baba mbuya ore? Wairire ase erieta ria Yeso. Kai, oyo Nesta bono? Oh, aye rinanasi mbuya ore? Mbuya mono sana sesenigu sana sana. Asante iga abwo, asante sana uh, Esther korwa chisomo chiri chia boronge. Mbuya ore? Eh. Asante omwana ominto sesenigu sana. Sesenigu iga abwo korwa chisomo chiri chia manga isecha. Mhm, mbuya ore? Aye, ng'aki tata? Mbuya ore? Yes. Asante, asante gabwe ndugu yane, asante barikiwa sana gabwo. Mbuya ore? Eh, mbuya ore tata? Igo Asante, asante gabwo, asante sana, asante. Mbuya ore? Ng'aki ogoteba tata? Yes. Eh. Asante sana ndugu yane. Oh, James Ebundi asante sana ndugu yane. Asante, asante kabu James Ebundi. Asante sana ikia baba gabwo. Biore? Yes. Waire buya ndugu yane. Iga tore buya baba. Yes, Edward. Asante sana sese ni ndugu yane gabwo. Sese ni sana, sese ni sana sana sana. Sese ni sana, sese ni sana sana sana. Tagete gosoa sense mende gabwo ekogera na baigure nga no muri kabisa tete gosoa sense mende ya kabere. Biore? Yes, ngaki ogoteba baba. Yes. Amina. Eh, baadaye ngukwani ore baadaye omwana ominto. Yes. Mbiande. Eh, mbiande omwana ominto. Oyo ogwansire eriake ng'inyo riange erieta. Oh, Stella, aye. Nayo omwana ominto. Asante omwana ominto Stella. Amina. Asante sana, asante gabwo. Nabo ndoche ng'a nomogerere togototegerera ase enchera ya bene ebi ebire biga bia bono marogoba chiabutuke dakika emirongo tatu na kianda gabwo igoro ye chisa ibere. Tagete tochake interview nimbwate professor himself embara aiga ase studio tagete tochake interview yaito ya masa yamo na ase togochi gokwanera chisemi. Ayo totegerete isiko gabwo genderera gototegerera naende onye kobwate riswali rinde rionsi orabori igoro ye University ya Lukenya nabo gotobori kogera mo vice chancellor oyo tore nere gaiga korwa Professor Constantine Nyamboga Matoke oikire iga ase studio naende nigo agocha iga ase orogongo rwa Gusii otumeke eredi ase yare erio okorigia abana barwe ase orogongo rwa Gusii bagende gosoma aria Lukenya ase eng'encho Lukenya ne university egwakani chibesa chinse kegima gekoreng'anigwa ne chiuniversity chinde aiga Kenya. Karibu sana motegereri karansa abwo oike erinde tokwane magana abere atato iga ogotoa chidakika emerongo etato iga erinde tokore korwa iga ase estudio. Professor, karibu sana Nyamboga tokwanie ango. Mbuya mono Sadok ase okong'arigani gocha ase estudio ase ayari. Yes. Na chiredio chinde mobwate gose TV mobwate section. Ndigere mbe nkoengage na abanto abaminto. Yes. Nkobakwani nkobasabera emarogoba engiya, gose mbakwanie emarogoba engiya, naende baria bakogenda esabato mambia, Yes. nabarabwo in advance mbasabere batware esabato engiya. Amina sana. Inche matoke nkorokwa buna gwateba, Professor Nyamboga, ng'anchete gocha ase more iga, tosemania. Rero nonya narenge Gusii, Yes. naete ase aange, nacha nakorera maate iga aria ase akorokwa Ndhiwa, nonya nakoreire aria ang'e na Lord Kopany. Ase aba abagere, ase abaminto b'amaate, bang'arigete inche gokwana igoro ye chisemi, naende intwe pole ase aba abanchwa babo basirire, buna Gusii ase naeta. Lakini nabo nanyora time, nacha aria tokwanere amang'ana make, Yes. ase bono chiuniversity nkoigora chire, abaibori abange mbamaeti ng'a nki bagokora, toshare ebirengereri torore gose ntokonyane, abande baria bare ba begosinyia pi gose kabaranche bache esende, Yes. igo ng'a bachire ase bagokonyeka. Igo nga bono buna John the Baptist ocha goprepare abana bono bagocha goprepare eground, lakini nachera Oh. Etokoigora ewiki ende gochaka tarehe sita Yes. tobwate first years. Okay. Tarehe nane we will be having ma outgoing students Yes. abwo mare mecheri ba bare konya ororo. Oh. Lakini twatebete ng'a tiga toigorere tiga tora receive abageni baria bande baka bachire baete baria igo bagocha baria igo bakoiroka chisimba kiara konya nabo bare. Yes. Naende chiroom nabo baraire chiri chingiya chionsi batigere baria bande chimbe. Twara ng'a first years nibo abageni baito Tiga bache bachore emeito barore eyere emiya, bararere ritang'ani enyomba engiya, bararere ritang'a Ritang'ani. ritang'ani. Baraberwe amatuko ang'e abere, baria bande bagocha batebe ng'a nintwe we are old, Oo. Baba welcome on our behalf. Igo mwanafunzi onde bwensi ogocha mobwate emeito? Kera egento, meito mbari kobogoria gochia aria university, Oh. Naende omoito omuya. Kae. Tari omoito, omoito omuya. Oria okorara mpaka chitoro chiaera. Chiaera, Eh. naende onyora ng'a goika asome. Eh. Ah, o- chiaera naende onyora goika akore ki? Tabasa gocha ne chitoro chioka goika asome. Goika asome. Ekiagera mobwate cards. Eh, eki nakio ekenene. Naki Naende togocha aete amatemo. komotesteri, naende aete amatemo. Eh, bono. Lukenya University eye ase ore omonene ororo, ne registered ne government ya Kenya. Omanyete mbare isiko iga babwenerete komanya ng'a ne university nchera ki eye. Eh, Lukenya University, ne university yachagete 2015, eka take all the processes. Yes. Last year konya eh, the, eh, om- omosike Uhuru Kenyatta ataragenda isiko, nero nero eyo vice, vice pre, eh, president ere korwa chichata. Yes. Ntwabe ntwabete rigoro ase tokaegwa echata, Aha. buna university ende yonsi bono Kenya omonto agotenga nimbwate echata, Yes. na Lukenya nekorete ki? Nebwate. Nebwate echata. Naende even before echata, Yes. e, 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 letters of chitwangokorera egasi, Eh. chiankoine bwa abana baito bonsi pi barikwe. Eh. Ase ecountry, naende ecountry buna eya Kenya, abari tosigete amachiko. Togochaka euniversity soroki mambia, tochake goteba ng'a abana bacho. Hakuna. You must follow due process, Yes. naende ekero bakorire, kwanyora ng'a they can be employed. Oh. Yebo, Igo that's ne univ- legal. igo ne university emanyekaine iga Kenya. Emanyekaine. Na ntobwate intake ya September. Intake nere ororo, nere ingoteba ng'a eh, tokoigora next week Eh. tarehe sita. Lakini Lakini bono ng'una nche omonene tinkoenda tarehe sita. Ekiagera inche ndikoyi koigora. Inche ngochi koganya abageni. Igo gochakera Sunday, Yes. igo onde ororo nganyete abageni bane ba- bache mba welcome, nonya na abarache before that, Yes. tinkobatebi ng'a ntarehe sita mwarenge gocha. Ekiagera abaibori mbare bagwancha because of some commitments kwanyora barentete abana in advance, Ehe. nabo tokoba admit ndiri kobatebi ng'a genda. Yes. Nabo tokoba admit but officially tarehe sita ntarehe sita. Then this is our official semester ekorokwa September December. Chiuniversity chionsi pi Kenya esemester tokoruka entang'ani Yes. ne eya September December, eya kabere gokora omwaka ne eya January, April, eya gatano mpaka omotienyi onane chiri tokoroka commercial semesters. Yes. Echi chiri chiri konya koba public universities. Oh yes. Lakini university buna eyaito gegoaka chionsi pi. Oh. Purpose nari omwana arakore bwango. Nari arakore bwango. Bagosoma emiaka ene, 2.5 years okorire ki? Okorire. Okorire. Ecertificate eria akonyora gose edegree eria akonyora Ah. nabo ebwate the same weight Yes. buna omonto okobera euniversity Eh. emiaka ene. Oh. Ekero oria gakobera osoa September, December, January, April, then korwa iga abwo otimoka nka. Intwe oyo omwana ore ready tari gotimoka otokogenderera. Igo mobwate Togotwara marathon. chichoice ibere. Yes. Onye totageti aya ganya September. Eh. Onye gotagete genderera May, Yes. eh, May, May, August. August. Motinyo gatano mpaka August. Aha. Bono oyo warenge nere, igo ogocha konyora onye komonyora kera etamu. Okay. Okomonyora chitamu isato, ere okorire. Ere okorire. Eh, bono. So ogoteba ng'a edegree Echinde ah, chikogora chitrimester, eh. okorire. Ne okay. Mwanche motegerere bwiriria ase are kore isiko iga abwo nabari motorigeretie ase emitandao yaito Kisii Hot TV nabo mogotorora iga abwo live onye gotagete gotorora enchera tokororekana genda iga abwo Kisii Hot TV noo tore iga abwo nabo ogotorora live buna tore na Professor Constantine Nyamboga Matoke aiga ase estudio ebiro ebiga bia bono marogoba ekero togenderete gokwanera chisemi. Onye kobwate omwana oo okorete amatemo a form four nabo agwancherwa asoe buna bono twaikire omotienyi o kianda monyore ng'a rero ne rituko ritang'ani kabisa ase omotienyi oiga o kianda nabo okorete omwanafunzi erinde achake gosoma ase eyunivasiti ya Lukenya ase agocha gwekonya ase amatuko agocha. Riswali ntagete kogenda gochia ase professor ninchi komoboria kogera nimanyete abaibori baria montegererete bono marogoba mobwate abana baino bakorire eclass ya form four nabo orabori ng'a maybe omwana oga gochia gosomera edegree omwana oga gochia gosomera ediploma omwana oga gochia gosomera ecertificate egeka keng'ana ng'aki omonto akoira gosomera ecertificate na ase efees ntagete gochakera nse erinde atoerere kegima Onye efees ase ecertificate nirenga, na omwana ekero agosoa irenga arancherwe korwa minimum eri gosoa ase euniversity ya Lukenya kogera nainwe mobwate abana motagete bagende gosoma. Mwaigure accommodation, accommodation iga emineti ng'a omwanafunzi nabo akogenda amenye ime erinde agenderere gosoma aire egetanda, aire emattress, tori kona gokora shopping ye mattress buna esecondary ase Lukenya University. Ntagete gokoboria iga professor, abaibori mbare isiko iga aria babwate abana, for example ntagete totumeke example maybe Ecertificate, egeka keng'ana ng'aki ekoira omonto okore ecertificate, ne chibesa erenge ecertificate irenge ararue ritang'ani arasoera ase euniversity. Mbuya mono Sodoki ase equestion eye. Euniversity yaito egebwate chiprogram ang'e chionsi pi, chigochakera ecertificate, chiagenda ediploma, chiagenda edegree, chiagenda epostgraduate degree, gose graduate degree, ekorokwa masters. Naende ntobwate postgraduate diploma, eyio emineti ng'a ngwa trained buna omwalimu for example, gose ngwa trained buna a businessman, orasome postgraduate diploma in business, obwate edegree entang'ani, riria bagokora ediploma okore postgraduate. Ntobwate mpaka egento okoroka PhD programs, gose doctoral programs. Bono ase ecertificate, eyio ere enke kabisa, echi eto etokorwa chicertificate ande egento ng'a Kenya National Qualifying Authority, na chiko chiko accredit gose TVETA, we are a center for TVETA, tore TVET, ntore center ya Kenya Kenya National Qualifying Authority, ntore KASNEB and and many others. So ecertificate normally takes a a full year, eyire chisemester ibere, chisemester ibere gwakorire ecertificate. Ekokoene bo emineti ng'a kwanyorete gose ne D, E D E D konyorete E D igo togokoa egento gekorokwa ng'a craft. Kogokora craft That is arts and certificate courses, yes. arts and courses. Kogokora nonya na ogoaka amatafari we do that. Nonya chimasonary we train chiabo motor motor vehicle and so forth. Is nere ebwate chibesa chinke kabisa. 14,000 chioka. 14,000. 14 14 Gwako gwatwarire certificate. Amang'ana ayio akore ki? Ahere. Ahere. Ogotaka ko move ahead, osore diploma. Obuya bwe diploma nka gwakorire, ekero ochia gokora edegree, mbabwate ntogoka credit transfer factors. Echi bono okonyora ng'a nabo ogokora one one three trimesters onye gwakorire mpaka edegree yago. Ekiagera some of the courses gwasomete, nachio okonyora naende chire ase edegree. Lakini goika ochiete buya. Goika onyore B B B B. Goika B oete. iga abwo rirorio obwate about 60% kere kera epepa. Igo nomong'aini ore. Omonto omong'aini tari ng'a gochandwa. Ee bono. Okay. Asante sana. How prepared are you buna university ya Lukenya gosomia wanafunzi baito? We are into there is one advantage normally we have buna intwe university even when we talk of CBC we our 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 mother sponsor trained us kare Before riria bagochaka konyora nkora nkorika bare na Kenya Institute of iga Kenya Institute of Curriculum Development, intwe we brought them on board. Tokagenda Mombasa. Apart from konywa echae, ngo totrain bakorete ki? Bare bakaegwa ekiao bagakora ki? Bakagenda. Bono ekero anybody from Lukenya is waiting for the the CBC system go take go take place in the universities but that is too that is 2029 nari the first graduates bagocha gochia university but for now we are prepared to receive abana aba babwate a model that people may not understand their funding. We are prepared totally but our model igere very easier. Our sponsor as a foundation as scholarships. These scholarships we don't give someone, we pay in advance to subsidize eki abana bakorwa. Ekero togo pay in advance go subsidize eki abana bakorwa, where some people are charging 300,000, we don't need to charge that. Esauri ntobwate some funding ere soft. Eyio torari gokoa, tokorwa ya cater for some of our expenses in the university. So when I'm engaging with someone, for example, going to a public university, like a Bachelor of Science education, igo okonyora these students, some universities are charging up to 250 omwaka, some even 300,000. Now if you times that times four, these people will be paying a million eyemo na point two minimum. That's a lot of money. Kenya, what we have done, we don't give direct scholarships. We charge, for example, in the same, we charge 50,500 Per per semester. semester. It echi chindi include hostel, anyore mattress, anyore egetanda. Lakini okoragera goika aru chibesa chia, okoragera toka pay as you eat in any university. Remember, bakuru those millions, they will be paying Magana as you yokwefit. eat. Ego iko nayo omanyete nki okori. Otata koragere, onye gosaba Nyasaye agokonye aye nabo okorage, agokonye lakini manya tokoragera goika oragere. Onye go fast. Bono, no fast, to fast forever. So our model is very very easy. For example, all the students, even bari ba ba ba- totagete batagete totagete barigereri iga, and this so far I'm addressing aba, aba, parents that for example if you are not able assume full scholarship teiyo Igo, that means you have failed the test. If you look at our minister the other day, oyio okorokwa Ezekiel Machogu honorable, iga atebete ng'a so far abanto barige bako barigerigwe ne system they are about 5000. We are opening, people have started opening. At what level bagocha kogenda kera omochi gusii igaa, kera omochi gose Kenya agima, It will be godiscover ng'a ng'a Sodok, tari kwenyara pi, tiga full scholarship. Aba, these kind of parents, onko ba advise, they tiga ba choose Kenya. We have a soft loan, a soft scholarship tokorwa minus what they must pay. Intwe what we need is 400,000 and about 50,000, 450,000 all the years are done mpaka mpaka attachment mpaka internship. In other words, the program is 5500, 5500, one year is gone. Yeah. Now, let's call it at even the 2.5 years I'm looking at. You must pay chibesa echo because it's 50, 50 times 8 semesters. 2.5 years about 8 semesters. Yeah. Omwana ogosoma in the university public Yes. kagosoma 2 semesters omwa Omwaka. omwaka. Yes, Iyere exactly. miaka ene. Yeah. Inyore kore chi university ngokwana ne chionsi then minimum will be 250 times 4. So that is more than 1 million. 1 That's 1 million. million, yes. As the 8 terms Yes. which two are going into 2.5 years. Eh. Omwana gakuru toto araru. Eh. A simple maths. 100, five, 50 50, 50 times 8. 50 times 8 is how much? 400,000. 400,000. Na chiri twakogesa igoro chire chi 555 is about 40. 40, So yes. in SF 440 omwana okorire the 8 terms. Oh, Or graduate. trimesters and graduated. Nobe notakori omwana oria parent yaye tagete onyogenda ng'ora ng'ora. At the end of the day, after 4 years, you must give us only 440,000. Other universities, we are the most affordable. Goika bagosabe chibesa chitaneti million. Obviously. Except MKU, bago charge about 60,000. That's 120 still. Yeah. So it's still cheaper. We are more affordable. When we are more affordable, that does not mean and recover quality. Uh-uh. Our programs are quality, our students very skilled, they have been tested and they are perfect. They get employment immediately when they go to school. School. So we have, and we can always tell you go to a certain place, na wako na room wanafunzi tu likiroro. Okay. So that is why I'm saying Okay. in our foundation, hiyo kurukwanga do Kasanga Murwa Foundation Yes. or a trust. Uh-huh. Nera gokonye binte. Binte. The rest because aim yomo ya ye university kurukuru Kenya was to serve the poor. And the Oh. poor, we are to look for ways of getting funding, which we cannot give them. Yes. So instead of giving them, we charge them fees back afford, even we take care. Oh. Mwancho mwategere bwiriria ciare. Professor yanjete gisongo lakini rendo erezeire bene ng'a kobwata omwanafunzi otete gosomera edigiri echibeso gwakana nechiribu emerongo etano chiuka kila semester na gosoma edigiri koyekora nechi semester isano na isatu ne semester igebwate emitinyi etato etato omwana ogosoma edigiri gokora tengeye abanto tware kogenda 4 years gokogenda emiaka ebere yoka na enusu gwakorire kogwakana 50,000 chiuka oise konyora help nabo gosangi gogwakana chibesa chinke sana lakini rende e university iga yakwariganirie omwibori oria ontegererete gochare gototebia chikosi bakova ekogera aye otegerete korwa isiko iga abwo nabo obwate omwana oko nako gotebia na obwari bwategete gotrain. Oo. Okay, ngochiare koiraneria mbuyore? Ee, ng'aki tata? Eh. Oo. Asante, asante. Nabo ntagete eh, eh, tobakonye ase eng'encho professor ekero arwa aria Ukambani goika iga ase estudio gatagete komanya ng'a eh, maswali ki aria mobwate nki keria motagete komanya igoro ye course ende yonsi ah, egotoka ase ah, e-university iga ya Lukenya. Mbuya mono ase baria mwaborire amaswali naende nabo mokogenderera goaka esimi 07 38 39 39 56 ekogera nabo nkoira ribaga ria bene kona koboria amaswali iga iga ayane ayane lakini nainwe mobwate amaswali nabo mogotorikera nonye SMS gose motwakere esimi gocha iga ase estudio nimbwate ayane nainche nkobori professor lakini ntagete torairanerie abategereri baito aba baraboririe ngwakwanera amang'ana arts and courses arts and chikosi chiri buna echi iga bono applied actually courses so buna oyo Peter Mauru korwa nkokorosa okomojinga aborire ng'a nkoigeria more abanto igoro ya okorosia amatofali ebinto buna ebio. Ntake toire edakika eyemo omwana ominto professor, kwanera nko nkosike eye amatofali baigwe gochia ime na barabwo ne efee bagoakanera gose ere for free korera baborire igo. Mbuya mono abaminto baria mwaboririe amaswali ekabira ayio. Ekosi ya ekorokwa masonry, eyio nere y'amatafari, yaani y'obwagachi, that's what I meant, ey'obwagachi. Igo neba ng'a ne training ogocha gusii iga iga ase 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 college ende yonsi eratoke echi mo mogocha mwa train, gose nabo bono omonto okogotrain mpaka agosabe ak orue chibesa nke. Orue gento geke. Naria agogotrain kwanyora evalue. Tari ogocha oria ogocha goteba ng'a kora igo kora igo. Eh. Aria iga eke iga ere full class, Yes. ogosoma, okorigwa amatemo. Oete onyore chitrade test. Ekero kwanyorire chitrade test. Baria bakorwa korwa ase ensemo ya Mombasa goika ase ya Lukenya University nigo egotoka ase akorokwa ng'a Mtito Andei ime ye district ya Kipwezi ime ye county ya Makueni. Ee, yes, ekabira eyio igo mwanche omotegererie, mwaraigure chikosi, ah, mwaraigure chikosi chiria tokova ase university yaito ya Alukenya, mwachigure ase enchera ya abene. Chiabutoki dakika isano isato kori chisa isato chia bono marogoba. Ekero togenderete gokwana na professor, ah, aiga ase studio onye kobwate riswali nabo gotwakera esimi 0738 39 39 56 0738 39 39 56 onye gotagete Akoboria riswali ekogera nabo nabe timobori igoro ye chikosi bagova. Ritangazo eri riarure ase embeo riakwanire chikosi ao ao iga arache gokunera baadaye. Lakini riswali ki riria obwate nabo gotwakera esimi naende togendererete aiga ase studio 0738 39 39 56 ero rimo torigeretie korwa ase omotandao o YouTube channel na baria motorigeretie ase TV yaito ya Kise Hot TV nabo gotoboria riswali iga abwo nabo gotorikera onye gotagete gokwana amo naintwe aiga ase studio. Baria motorigereretie ase TV ya Kese Hot TV, nabo mogotoboria riswali. Na baria mototegererete ase Radio 102.9, nainwe nabo mogotoboria riswali aiga ase estudio. Baria be TV ya Kisii Hot, emogotorikera nse iga abwo ase comments, torikere comments onye kobwate riswali, nabo ogotorikera iga abwo. Lakini baria be radio, torikere SMS gose gose twakere esimi gocha iga ase estudio 07 38 39 39 56 nabo otogokoiraneria riswali riao. Professor, ekero ntagete koirana asore, nare oboria riswali, Gose Lukenya University mobwate chibranch? Chibranch nchiachete chigasiekwa, tari echia Lukenya chioka, echie chiuniversity chinyinge. Okay. Lakini chibranch echi chiaito chionsi pi, twaanzire gochiimokia ase erieta egento okoroka ng'a open distance and electronic learning. Odel. Buna odel, yaani ogosomera korunka, goetera embeo ye chisimi. Emitandao. Gose emitandao. Igo tari lazima ng'iche university robe. Tari lazima. Nabo okobera mwane nsome. Chigofora ande egento ekorokwa ng'a Enterprise Academy ye university. Oh. Ase tobwate edirector ekorokwa Doctor Mwania, Head of Odel okorokwa Doctor Mukoa na abange. Na Gusii iga iga, Ntobwate esenta ere Nduru, na na other center iga ere Ndiwa, lakini echi chionsi pi togochi combine normally, amatemo nabo bagokorera amo. Lakini amasomo mogosoma korwa at the comfort, eri ng'a some of these classes ekero more korwa amo more abange, na mokoigwana mwensi buya as students, Then mwarenchi ng'a togo ntogokora tore ebibarua ebike ebike na ebikora twarue chifees, mwacha marogoba mwateba ng'a tiga tochake ebirasi marogoba saa kumi na moja. Okay. Gose onye more buna Nairobi omogoteba ng'a tiga mwanse saa kumi na mbili, Yes. ekero mwaikire nka. Ng'a igo nabo ogosomera nyomba, Eh. buna onde bwensi ko kare university agosomiwa chinsa echio. Oh. Amasomo aria anyora are aregiura, Eh. naye nabo okonyanyora marogoba. Neba ecertificate, we do that. Ecertificate nere nareke abagusii banche, bamanye ng'a ntobwate bono iga bagwenerete ng'a Bamanye ng'a nere oro naende engiya sana, eyio togo team up nabanto korwa Germany, Kenya Forestry Research Institute na many others, iga ekorokwa ng'a ediploma in what we call dryland, in dryland forestry, tobwate ediploma ende ya wood science and furniture technology, yaani ribaga tokorosia emesa buna eye yago okonyora ng'a nabo oranyore okere ng'a nigo aeruete, naende nyorire second hand, gose tindateba ng'a emesa yago second hand ere, nabo okonyora eruere Dubai. Ribaga chikorwa Dubai naende tomanye koonigwa chibesa chinyinge chiabe chisupermarket chiaito, ng'a Rukenya University nabo egokoba those services korwa igaa. That is why as a university bono iga, toko encourage kera omonto asimeke emete, ebe nangusi igaa, gose inga twansi gosimeka. Lakini aria ase chitaiyo, ase gose emete etaiyo togoteba ng'a tiga abanto basimeke emete, kwagecha oyomo, kware kwa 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 rosewood, lakini at the kwasimeka eme emenge naende emete nomanyete nkorenta ere embura. We are very strong at that as a university. Something again ntagete gotebia abagusii bamanye, out of that, as a university bono natagete komenkia ase akorokwa ng'a Makueni Green. Green, twaendishwe ng'a embura ngotwere kera ensa. Green in the sense that kera omonto asimeke emete, naende emete eye iga tokobaa bagosimeka tari barobwo bakogora. Tokogora emese emete twagenda kera omochie, twabaa emete twabatebi bagochisimeka, twaba train twabatiga bagokora ki? In which includes emete ya eko ekoamia amatunda, amatunda aria nakorenterete iga iga especially chimango, Ng'aki tata otandetere okoenda eround eye ching'wanso. bana, mpaka ewatermelon Eri nabo okandetera. okonyora watermelon okonywa korwa aria nonya kwarwarete okogwena because tobwati mache. Amaembe akwansa kabisa noagotoka ense Eh, ense ense eria. eria. Eround eye Bono nari tata ombegete ukafu ninche sana. nkorentere. Eh, omwana ominto. Eh, ngocha gocha Eh. ninche nkorentere. So Okay. some of all those things Yes. as a university esukuru yaito ya agriculture Eh. iga eko empower kera omonto ebinto ago- agwenerete akore Eh. rigere ak- ak- egento eke tokoroka food security Okay. epresident onye gokwana rigere tokaba that enchera amang'ana ayio Aha. enchara teba arari. Tebasa koba Eh, Kenya. eh, bono. And in agriculture programs we are so strong. Aha. Enkoeni kare chi'abagusii, Eh. imanyete ng'a abanto mokora ng'a omwana okorete agriculture taikonyora egasi, lakini nabwo totagete bono iga. Omwana akare buna edegree ekorokwa ng'a dryland agriculture, neba ng'a nse ime aria mwao omwana oo, ituko ndiye enchara erakori. The skills tokomoa, achie komomake every time amanyete ng'a eclimate mbura ete in the next 6 months, nki mogokora. Ntobwate mpaka vertical farming, emineti okoroseria endagera nyomba. Vertical. Ogosimekera ebinto biao nyomba, vertical farming. Erio obeka chi. Abasongo abange nabo bagokora igo. Including the greenhouses. Erio biranda vertical farming. Farming. Oche gogosomigwa, okarangu buya, oirane oche gokora ebinto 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 ebi. ebi. Naende chinswe echi tonya kogenda twachia kogora Kisumu. Gose Homa Bay. Gusii iga iga na Fish toro farming, yes. ntobwate fish farming. Ntobwate gose aquaculture. Aquaculture. Eyio ere Amang'ana engiya sana. amache, yes. Okorema, okorema aquaculture farming. So because of the power of irrigation. So naende ntobwate course ya hair and beauty therapy, eyio abana abange batagete. Okomina. Eh bono. Ntobwate electrical installation, Mang'ana hair and chistima. beauty therapy, plumbing, motor vehicle wiring, ase Mang'ana chimakani baria batagete mechanics, yes. eh bono. Naende gokoeta further abanto buna inwe mwanchete bono more dot coms, mwanchete chicomputer. Mang'ana Ntobwate information mpaka data technologies. analytics, artificial intelligence and machine learning, chire chicourse chikoenda bwango bwango. Programming and software development, project management, digital marketing, mobile application development, user experience design, ebinto ebinge bigogokonya. Onya gotanga onya gotanga chicertificate chiri gwakorire degree esituti kere ensa. We have other courses ekero omwana agocha aria apart from edegree kwamotomete ache gokora, agokora in the evening so that he comes out very strong. Inde omwalimu, lakini maete ng'a after five naende ebesa nindanyore korwa ande onsi. Ang'ao, yes. Omoshahara otarakora ki? Otaraika. Okay. Professor, ekero togenderete kabere igo, mwanche omotegere bw'eredio ase nabo gotwakera esimi gocha iga ase studio 0738 39 39 56 0738 39 39 56 baria motorigeretie ase TV yaito ya Kisii Hot TV nainwe nabo mogotorikera comment ase abwo iswali ki obwate. Ekero ntagete koboria Professor riswali erimo naye nabo gotwakera esimi gocha iga ase studio erinde otoborie riswali. Professor Constantine Nyamboga Matoke. Manyete abalimu riria kare ebarenge gosoma egento tokoroka ng'a P1. Actually it was a certificate course, P1. Bono mbare isiko iga aria bataragenda bakore ediploma according to the government buna egoteba ng'a bono iga P1 amang'ana aito akaiyo etokogenda amang'ana a diploma. Lukenyo University nkwanchera more baria bakorete P1 that is a certificate course ase obwalimu gosoa na gosomera ediploma. Mbuya mono Sodok, question eye nengiya sana, nere ingotakana ekabira eyio bono ere engiya kobua ang'e chionsi. Abalimu baito nabwo the make of our children for tomorrow, ekero totaete koroseria abana baito chigasi chindonge. Omwalimu abwenerete amosomi boronge amoe the right skills. Ase university, P1 ntobakorete nibakwa upgrade, bakwa upgrade gento ng'a diploma in teacher education. Oh, DTT. Ekero akonyora ediploma in teacher education, eye iga ekomokonya amanage what we call competence based curriculum, Curriculum. curriculum eyio tokoroka CBC. Intwe omanye abanto ba CBC. Eh. Buna toroche iga buna baba oria okisiko iga aria baba oria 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 omosani one okabere chiothamu, bono ore ore one of the directors, baba Zakaria Ayienda. Baba baba Zakaria oyo omwalimu one Zakaria, agotebia doctor. Doctor kwamomanyire. Niamomanyire. Oyo bono orache iga rero gagosoma university ya Kigali ya Kampala aria maate Mbarara. Because of the kind of trainings yanyora korwa university apart from teaching. Intwe tokorokwa aba CBC kiagera nintwe gokama twange gokama chiombe chiaito, twarugera abana bande ekero ore omotangi okominyoka kera Kirase. kirase. So what I'm trying to say is that abalimu aba ba P1 abange especially baria batarenge A level. P1 igo yarenge ya hot cake ngaki gete. Especially ekero okorwa form four oigwete ne P1, egechichi naye osikire. Mpaka bono mbasikire ekiagera nabo bare batorentire mpaka where we are. Ekeene. But rende igo nkoba advise ase bagoso ba ba bare bonsi pi, ba catch up na ase tokoroka Rukenya University, naende mwaso inche omwana omwabo nkaga, Eh. rigere nonya na ekero mwa mogotangasera eke abagere, eki naki nda I'll be sending someone atangase, ekiagera ekegere mwancha tomanyeti. Eh, igoro Ayio bire ende mbere. ogotoka nabo agocha akore ki? Akwane. Egento totagete nkeri ng'a abalimu aba ba transit into a diploma Yes. in teacher education. Yes. Eche kobakonya babe more relevant. Aha. Because nabo egocha goika ata ng'a ng'a tindi konyara gosomia bwate ng'a genda. Nonya ne junior secondary school yakorire ki? Yachire. Yagosira gosomia. Naende ekero babwate e- e diploma eyio they can still now advance bakore edegree Bakore degree, eh, yes, in in education. education. Yes. Still bono arwe arwe primary agende senior se- Secondary. senior secondary. Exactly. Because we have junior and a senior. Exactly. So Kenya as a university we are prepared and they fall under our institute here within the university. Kolokolo Kenya College. How much do they pay maybe per semester? A diploma is a diploma. Intwe nagotebi ng'a togokonya. Oh, okay. We, we are not very expensive. A diploma yaito is about 25,000. On the higher side, ebararu 27,500 every term. Ne chiterm isato. 1, 2, 3. Less than 100 onyore diploma ya yaye. Mambia ogocha negire onyore promotion. Chibesa echi within one year okorire ki? Chirikabire. Iga abalimu baito ase more mototegererete ebirengererio biaino bono nabatigire ebirengererio mochenchi through radio sayari mo mondichi gose nkobae enamba yaino na mokong'akera esimi rioka. Bono nkoba admit on the spot. Ekero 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 ekoba ng'a mwanyagetinga nkomoadmit on the spot. Naende Ekiagera igo- ritang'ani inche nomogusii. Igo yaani enchera ende, tari bogesa Nonya totwarete narotaka lakini bono otete iga. gotoso- gotokonya. Eh, Ehe. engogoadmit nonya narotaka, engogoadmit bono iga. Egento Mpaka kwango list okio. riao ngokoa. Okong'a bionsi. Eh, engotoma chibesa echi bono iga ntebie omo accountant ng'a boka, list eri ntagete. Sotoki okane tindwa estudio. Oh. Tori korara boka orang'abe bono bansibete. Naende bono egento Orinyore bono iga. Bono igo buna togokwana omosa Na- omosasi gete ontomere 60,000. Oh. Morwere efees. Buna ngokora ekere ngokora. Oh. Motomere emessage back. Naende egento kwangokia ng'a inche omokenya ntake gokora maybe bono masters nero natake, tari lazima ng'ichere ogo nabo nkogenderera ebinto biane aa, Aiga esore. e- Lakini e-learning eye tokweba bono, gosoma. eh. Tokweba gwatangasa aiga kwa naende kweba gosoma. Goika osome nario oraete amatemo. Goika nsome? Yebo. Ekero goika Ekero nche ogoeta amatemo ne must. Lakini. Degree tori kogorwa. Ah ah. Goika onya we say it igo ebigeri biao birakoyee. Egesongo togoteba gekoba earned. Ekoba earned. Eh, earned So goika orebe you have to omanye koba study. earned. Eh, Yes. goika Lakini oreme. amatemo aro goika inche gokorera university. Yaya. Nabo ngokora naende online. Nabo okonya kora online. Igo nabo ngokora Nabo ebinto biane. gokora, there are two modes, mbare batari konyara gokora online, lakini aye nomomura okore kana omong'aini nabo okorera. Yeah. Baria batari gokora online amatemo nkobarentera nduru ase esenta ere, Oh. nyamarambe, moche omokaranse. Okay. Oyo oyo ogokorera online nabo agokorera korwa mwaye. Lakini takang'ana ibere. Ekiagera togotaimete every other minute, ekero otegerera nkoibera ore, giachire off, giakoire number two, number one kwanyorire zero. Igo nabo kere timing. Eh, timing. Naende egento eki tokorigereria egacha eyio tobwate kong'a eproactor gese computer, gekorigereria ng'a nki ogokora. Iga emoregete? Ekomoregete. Ngochi kogugu yandorire. Gogugu otokoroche, ekaramu ne guse risakara rigo otokoroche ase aria. Ko igo ng'a gwachia kore ase okwaerute ekaramu nse ochake gosoma. Bono amarks aria omwalimu onye konyarusia make make. Mbuya rirorio ninche nkorere rogoro. Eeh bono. Eh, ekiagera bono eyio ere technical sana. Eeh bono. Nigo tobwati amang'ana yokoibera iga ere perfect. Eyio bono. Eh, lakini yokomanya orochi koibera nchuo iga aria, Nchuro ase ogoro. togokorenda, Eh. okore amatemo okoroge. Onye gocha nse ng'ibere ng'ibere. Eh, ke- aye amang'ana ao. Lakini gokobwatwa gwachi gokobwatwa aye gwachire nka, tocha ofisi yane. Ekiagera obosoku orang'e bonene. Ekiagera inche nomogusii buna ore omogusii. Eh bono. Abagusii bamanyire abanto abang'aini. By the Ekero way. okoibera bono aye kwansa gwasaria erieta ri'abagusii. Naende actually matemu tari makong'u. Matemu tari akoba Gento ekero amakong'u. nogosoma. Eh bono. Asante. Ah, mwanche mwategereri nobwate iswali rinde twakere esimi bono 0738 39 39 56 onye kobwate riswali rinde aiga ase estudio nabo ogotwakera erio ah, otoborie kogera professor noare aiga ase estudio korwa ase university ya Lukenya Ekogera nigo achire gotokonya na koboria abana baito korwa ase orogongo rwa Gusii kogenda ase University ya Lukenya gosomera aroro ase mokorwa chibesa chinke gekoreng'anigwa ne chiuniversity chinde aiga Kenya ase okorwa chibesa chinke kegima nabo gosoma chi program aa ekiagera tobwate ebirengo gochakera ecertificate actually gochakera Artisan Artisan nigo ere enke ase ecertificate itself tobwate diploma togatwa ne degree masters iga abwo PhD chionsi ngosomi bare iga abwo nabo ogocha osome naye onye gwakora. okorete degree ende yonsi, nabo ogocha okore postgraduate diploma, nabo ogocha osome, yaani tobasa goteba ng'a kwabeire isiko ase egeka otanyare koirana ase esukuru nabo ogosoma. Neba nkaga abwo ore, ntobwate egento tokoroka ng'a ODEL, amang'ana distance learning naro aywo, nabo ogosomera kore nkaga abwo, nabo ogosomera amang'ana y'emitandao, tari lazima ogende iga aria bokamba gosomera aroro, Naende nabo ogosomera kore inka gose ase eofisi yao, egento ekenene oikeranie amachiiko aria aganeire nabo ogosomera korwa iga ase orogongo rwa Gusii kwamana kogenda gokora amatemo. Nabo ogokora amatemo buna atoerezeire ase enchera ya bene ase omtandao gose ogende ase university enyene 0738393956 egento keria totarakwanera ase oboime nabo Simi aiga ase estudio eri bono onyare kogotoboria. Indi professor mogosieka amang'ana admission ye semester ya September. Eh, admission nigo egochaka ewiki eye togochaka. Eye bono togochaka tarehe nne on Monday. Eh bono. Naende esauri mbaete ng'a abanto baito ngotake bare time go decide ng'a ng'ai omwana agochia, ongochia naminera nanya gotacha chibreak ake ake. Abo bana gocha. Banya gocha. Mpaka ngocha koyesieka ere omotienyi o kianda oerire. Oh. Nko nabo nkonyora mpaka 31st. Nimaete ng'a obokong'u mbokorete ki? Mboreo. Mboro gatia. Oho. Naende nyowe toibangeti, lakini nimaete ribaga mokobangwa ebanga. Eh. So that bana mbachereu. Na baria bakoenda batagete kogenda university chinde bamaete ng'a ebesa yabeire enkong'u, Yes. Lukenya nabatebirie 50,500. Aha. Egento mogokora mokong'akera esimi, montebi ng'a mwaichoretie eloni, mbatebi ng'a tick. Omwana o ritang'ani mobe moe rirube, ekero namoeire rirube, namorentire aria, then mokorere retransfer, naende naende nkoe time, Yes. igere oche okore ki? Oche ase eloni eyio ya help, ng'ake esimi onyenyore aria aria. Tari ng'a abanto baria basomire gose abana baino ase babeta, nabo bakobatebia ng'a professor nomanye nakore ki? Agokwana. Ekiagera eloni, nintwe tokorwa chiloni. Abanto ba loans board igo bagoeta chiuniversity ekero namanyire ng'a amang'ana naro amabe, nkobarangeria edesk yane, nabatebia ng'a aye omwana naro agochandegete mono, tibamwanka mokomoa hamsini momentere 20,000, chiabeire 70. Naye buna omoibori, 30,000 chigo togosinywa korwa 30,000. Igo ng'a 100,000 gwakorire ki? Yes. Gwakorire ekiagera chiria chinde ninkoruerete in advance. Ehe. To lakini togocha oroche agonte ng'a bono esauri nkoruerete in advance, Aha. igo otagete ochakere echiane. Yes. Goika ong'oroki ng'a naye ngotemo, Ngotema ngotema ore. ore. Eh. Goika nkorigora isi, ekero ngokorigora isi, yaani amachiko ngo amachiko agoteba ng'a goika orue chibesa chiao ritang'a Ritang'ani. ritang'ani. Eh bono. Okay, asante sana. Mwanche motegereri bwe radio ya Sayare. Eh, ntagete kobwata esimi onye kobwate riswali to akerange esimi gocha iga ase studio 07 38 39 39 56 nabo gotwakera esimi gocha iga ase estudio boriango riswali ekero togochi gokora koreria einterview yaito chise chiga chia abono marogoba. Lakini rende professor nachi kobatebia igoro igoro chikosi chinde chiri bagova kogera ekosi nere otaraigwa gose nkoba ere offered ase euniversity ya Lukenya. Professor ekero nganyete esimi ibere iga ekero togochi gokorera, chikosi ki chiri naende mokoenana ekogera gwakwaneire echio chinde chia agricultural gwakwaneire amang'ana ya education kidogo echinde chire otarakwanera iga abwo bire isato iga. Mbuya mono, tiga nkwane ne ne speed ye enkoba, ekiagera mwaigure nanche aba ng'a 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 ngoserigwa ande bono, Eh. lakini rende tari ng'a ngoserigwa ande ne program. Yes. Ekiagera nindoche ominto otenenire isiko. Ogwenerete gocha korandi mambia ne esabato. Eh. Ntobwate buna bono very quickly ntobwate PhD in education, ntobwate masters in education, masters in education ECD, masters in geography, masters in history, bachelor of education arts, bachelor of education science, naende baria motagete arts mokonyara goteba ng'a ng'a mokonyara koba abalimu esauri mwabuete esabu. Egento omonto agochia gosomia ase education arts tari keria agwete, iga agosomia keria aetete. So omoira maths ng'a ne condition, lakini rende mwana tabwenereti anyore E ase ase maths eyio. Onyore D gochia igoro gose D plus gochia igoro, nabo onde akororera amabera ango admit nkoe bachelor of education arts. Ekiagera chikosi nchire mokorangeria gochia echinde, motamanye gose ng'ai chigocha kobakonya gose nchikonye abana. Bachelor of Education Science ero maths goika ebe minimum C, amaye gochia gokora gose chemistry abwate C plus gochia igoro, the minimum conditions abana abwo mbamanyete nigo basometi gokaria. Ekiagera emeaning ere emeaning egokwera university must be C plus. Ntobwate Bachelor of Education ECD, Postgraduate Diploma in Education, Bachelor of Arts in Community Development, ntobwate Diploma in Early Childhood Development, ntobwate Diploma in Social Work and Communication and Communication Development, ntobwate Diploma in Computer in Community Development, Diploma in Social Institutional Governance and Management, Certificate in Institutional Governance and Management, naende gokogenda esukuru bono buna eya Commerce, ntobwate Bachelor of Commerce, ntobwate PhD in Business Management, Master of Science in Business Management, Bachelor of Business Management, BA in Public Administration and Governance, echio naende ngoteba ng'a ongera, esauri echi chief chiaito chia MCA noo chire chinyinge, Diploma in Human Resource Management, Diploma in Business Management, Diploma in Public Administration, Certificate in Business Management, mpaka nse aaria mpaka CPA. Agriculture apart from chiria nakwana, ntobwate Diploma in Environment and Ecology, ntobwate Diploma in Alternative Medicine, Diploma in Dryland Forestry, Diploma in Wood Science eyio nanyeteba, and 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 of course many others there. Then of course ntobwate egento gekorokwa ng'a Bachelor of Science in in Chemistry, and many other courses chiri nateba ritang'ani chire ororo. Chiri motanyore buna naende baria mogotegerera buya ase Radio Sayar na TV Hot 47 chionsi mpaka mochinyore okiara mbachibwate. Baria banchete emitandao ntobwate Bachelor of Science in Health Records and IT, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Nursing egochaka January, ne diploma applications chiansire gosoa, Bachelor of Science in Clinical Medicine, Bachelor of Science in Community Health, Post Basic Diploma in Nursing, ntobwate Diploma in Nutrition and Dietetics, Diploma in Nursing, Diploma in Clinical Medicine, Certificate in Nutrition and, and, and Dietetics, ntobwate buna batebie kare Building and Construction Technology, a diploma, Certificate in Information Technology, Tourism and Hospitality Management, buna chidiploma ne chicertificate chiabo. Naende nabatebi ng'a efees eria iga ere ase emeremo eyio nakwanire emenene all through, efees iga ere only 5500, noe ekoinclude chibesa omwana agocha korarera, lakini teri koinclude endagera. So baria motagete amang'ana ayio amanene, enamba yane motaraegwe na Sadoki nkonyekwana ekiagera mbare mokorika ng'ora, ere 07 20 593 471. Endaba request mong'akere mambia ekiagera bono omanyete ngochire koba saa ine, tindaria tindaragera, Nkoragera ngokora goika ng'ende kogona bono, rende mambia mwanchake kong'akera, ekiagera nabo okonyora ng'a nabo mambia na mong'akere gochakera saa tatu mong'akere mpaka saa sita ya botuko bono. Eyio bono yasoire Sunday, ekiagera baria abaye more abanyanchu, mambia ne ekanisa mokogenda motusaberanie. Baria batari abanyanchu nainwe barabwo nabo mokong'engage, ekiagera nabo buna ande bono iga egasi, nabo ndabe tintwara nsa nkogenda ekanisa kobajoin, inche gosoma nonya ya Jumapili, ekiagera nere ne alternative. Okay, asante. Oyio mprofesa okwanire chikosi chiria bakoenana ase eyunivasiti eria ya Rukenya. Naye omoibori oria ototegererete, nabo okoimokia egetambokero kia bene gotoa omwanafunzi ase college gose eyunivasiti ya Rukenya anyore amasomo ache gwekonya ase amatuko agocha. Nindoche abanto baria motorigetie ase omotandao iga abwo Kisii Hot TV nabo ntagete kobakwana ase engencho mocha motebe ng'a inwe twababeka kando twachia gokwana abe eredio boka na baria motorigereretie iga abwo nabo tobaroche kabisa ase mogoteba kina Maina Dennis ogoteba ng'a you are making us proud my vice chancellor asante sana Maina Dennis asante nabo tokoroche buya kabisa akina Christopher Wekesa agoteba ng'a representing us well asante sana professor 100% we real support you asante sana. Nara nere okorokwa ng'a Mister Matt agoteba ng'a hapo sawa professor good job asante sana. David Okatch naye ninkoroche ogoteba ng'a a good vice chancellor ninkoroche buya kabisa iga abwo ogoteba ng'a ase elimit egotoka na ase esky sky is the limit Ninkoroche buya kabisa iga abwo ogoteba ng'a baria bagendererete gotobwatia chingaki chionsi nabo mbaroche baria motorigereretie ase omotandao bwo Kisii Hot TV. Emeroberio eye iga nigo togendererete koyereta kera eiki aiga ase studio ase togwachire ase orogongo rwa Gusii eri gokonya abana baito bache konyora amasomo ase eyunivasiti iga ya Lukenya. Igo buna Vice Chancellor Professor Nyamboga atebire, Gochakera iki gocha chitariki inye nigo chirabe rituko ria Jumatatu admissions chiachakire bene, reta omwanafunzi oo asomere certificate, asomere artisan, asomere diploma, asomere degree. Asomere PHD, masters chionsi iga abwo, nabo agosoa eclass ime na gosoma onye gotugete gokonya chingaki nabo ogocha osome university eye iga ya Lukenya ase eng'encho nigo egwakani chibesa chinke sana bagoteba ng'a is one of the most affordable institution we have in Kenya yaani nero yoka ogwakana chibesa chiekerengo kia inse eri konyora amasomo oche gwekonya ase amatuko agocha. Nabo ogotwakera esimi iga abwo, nabo ogokwana na professor, enamba eyio aenane iga abwo ere 07, namba nere aenanire iga abwo 07 20 59 34 No 34 yaya. 71 07 20 Nateba 07 20 20 593 593 471. 471. Bono gwakire naye 34 yago. Nere 07 20 59 34 71. Bono gwaikwanire buya. 07 20 59 34 71 nere eywo nabo ogokwana na Professor Nyamboga eyemo ase eyemo onye gotigete konyora admission naende nabo okonyora goetera enamba eywo erinde osoe class ime na gosoma oche gwekonya ase amatuko agocha. Professor nimanyete togontiga kwani babere batato mbeke ogotera kwa Kiambori tosoke korwa iga ase studio. Mbuya mono. Mbuya mono Sadoki kwabwatire enkoro yane. Tiga nkwanie the following, tingokwani abasani na abange mbwate, nkwani my abanafunsi bane bonsi pi ase baria bantegererete, naende buna toigwananete you are my good marketers, buna mogocha tarehe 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 nane baria bagocha, moche buna toigwananete rende ebesa eria mbagacherete, ng'a kero gokorenta abana batato aye nobwate chilifu kianda, igo bwana gose moiseke kwararageire. Igo mokore omokia. Nonya nonde bwensi oranyare komarket anteberi ng'a ondetire nabo ngotwara kende kende kiaye ase ebahasha. Then Sedekia oria okia ase otegererete aria Nairobi director ango gokwania naende gosabera amaya maete ng'a gwansire esabato rende ekero ore esabato kwanya gotusabera naye na omosani oito omokong'u naende professional with a difference. David Okaji aye nomuya mono nomaete ase twarure naye ndoche nong'iyorete emiaka emenge bono rende nabo mokonya kamontegererete aa naende mogonsupport I become so happy. Chichief chionsi pi especially echia nka aria ase ndwete bare abanafunsi bane ongera naende baria batarasoma buna chisabu chief chitigarete na chief nke na gusii agima ntoche tobabeke emitandao omanyete mobwate competition na Migori na Homa Bay na Moino Kakamega Kisumu ngochaka bare nakwana Professor Anyang' Nyong'o nkoba nkorora are ng'aki agocha kobakonya basoe na ne ne na ne senator. Nkwane naende abari bari bang'a ribaga especially ekero twanchire goakera pole omosike Honourable Apepo Siriting'ina, abanchwa baria baito bonsi pi mwarenge ororo montegererete, mbuya mono na asante kong'anchera nakwana nagenda, lakini buna nabasabera nainche nababeka amasabo ase narenge, nkobasabera obotuko obuya, naende rende tinkwania omorugi one asare Doctor Gladys Oseko, oyio ontegererete buna abana baminto bonsi, abanto bami nabasani bane bonsi pi tingokora. Nonya mama agontebia ng'a tararara narorire emessage, omong'ina mama onya gosabera obo ogwene, bono rende kwanya korora abana bao. In other words abagusii ogosomia abana nabwo ritimo riaito, ntobwati eki togocha kobaa, nigo tokobaa ekaramu na egetabu. Eki nakio inche ndabatebie. Naende Lukenya is the place to watch, nero ekobaika ang'e, naende ase abana batanya bataserigwe na ekero batigaeti ebesa nke igo, nabo nkomogirira omwana okora amatemu, tagoserigwa. Nabo agokora amatemu nateba ng'a rinde tiga ache arue efees, nakere omoibori esimi, namotebia ng'a toma chibesa, abaibori baria babwate abana ororo, abagusii mbare currently about 700, mbanya korora ngoseria omwana omogusii iga achire. Lakini igo nkobatebia ng'a ekero mwachire naende kana abamigeire igo ng'a mwasoma, mwa make sure ng'a mwaetire amatemu naende mogotwara chireceipt. Igo tindi goteba ng'a nachi mogotwara, lakini tintageti mwa nanyora ng'a omogusii erieta riaye mbobe riria. So nkobasabera once again na mbuya mono, naende radio saka radio eradio yaito ya radio Sayari. Sayar na eTV ekumete koge mpaka USA abanto bakong'akera chisimi ya out 47 rende tiga nere nyakoba ororo naende mbuya mogendererete amang'ana aino iga akumete kera ase igo ng'a mbuya more. So a very good evening for those listeners who are with me who are not Kisiis I wish you a very good night while while requesting you to remember and pray for Kenya as a university which is your choice because I know like my students. who some like Wekesa have been following though they may not understand my language and they have so many friends they must be translating or getting time to translate. I was only just here purposely to ensure that the university is in the map. It has been there. We want it to be, as you said, beyond the skies. So one's welcome for all programs from what we call certificate level to PhD level. A very good evening to all of you once again, and a very good, a very good Sabbath. I know tomorrow we'll be saying happy Sabbath, happy day. Asante sana professor, asante sana professor ase ogotokoreria enkwana yaito eyemo ase eyemo. Motegereri bwe radio ya Sayare andosi asore na bari motorigereretie ase omotandao o Kisii Hot TV gwikeraga abwo no togokorera enkwano yaito eyemo ase eyemo. Kwana amo naintwe 07 20 59 34 71 07 20 59 34 71 okwana na Professor Constantine Nyamboga ma atoke. Ntagete kobeka ogotera gwoteri na St Matthews Kiamburi kogo oteba ng'a utukufu na kuku kogochaga abwo ase embeo. Nigo torache koumerana nainwe naende eikio gocha na Professor aiga ase studio. Eh, erieta riane nigo nkorokwa Zadok Dennis Omokenya motware obotegereri obuya ime ye station ye radio ya Sayare. Tindi kwerana ase embeo Jared Ochichi nere okobwaterera abwo goika chisesa namo chibotuko bwa arero. Botuko obuya. Aye 34 mate nare goyokwana esabu. Eh. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, tunakuabudu Baba, tunakutukuza. Juu mbinguni, utukufu wa Mungu juu mbinguni, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Twakushukuru ewe mfalme wa mbinguni, e Bwana Yesu Kristu, mwana wa pekee. Juu mbinguni, utukufu wa Mungu juu mbinguni, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye Ni peke yako Yesu ni mtakatifu, pamoja naye Roho Mtakatifu Mungu. Juu mbinguni, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Katika utukufu wake Mungu Baba, unapata heshima ya milele. Amina. Juu mbinguni, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Yes, ogotera okwo nigo gote na St Matthews Kiambori, ogotera okwo nigo gote na St Matthews Kiambori, ogotera gokomanyu gose komanyire ng'a utukufu. Ojiji iga agontebia ng'a pae saa ine naria agochaka emeremo naki gekoera naikire iga abwo. Actually tonyore Pastor Thomas Nyakundi na ogotera nkore iga akore ase promotion ngocha kore baadaye, ngocha kore ogotera okwo baadaye, ogotera nkore iga akore ase promotion, goteri na omongwana iga okorokwa ng'a omongwana oyo iga akorokwa ng'a Charles Ogenche, ogotera gokorokwa ng'a Imani, ngocha kore iga abwo ama Amini, Amini, ngocha kore kore ase promotion toranyora Pastor Thomas Nyakundi ekero iga ase studio tiga namoa ribaga aratorete enchiri. Pastor Thomas Nyakundi iga akorandia ekanisa ekorokwa ng'a kanisa ekorokwa ng'a Nehemiah Pentecostal Christian Church egotoka Bogeta aria Kerina ime y'ebunge ya Bonchari ime y'ecounty ya Kisii goikera iga ase estudio ntagete komoa ribaga atoretere enchiri. Pastor Thomas Nyakundi korwa ase ekanisa eria ekorokwa ng'a Nehemiah Pentecostal Christian Church egotoka Bogeta ntagete aratoretere enchiri bono marogoba na kisha baadaye tonyore gotera kore ase promotion erio tomane kokorakoreria chiprogram lakini rende Jared Ochichi nere okobwatera gabwo. Pastor Thomas Nyakundi karibu toretera ngo enchiri.